este video vamos a aprender a reparar un cinturón de Ford Blazer. Bueno, primero vamos a desmontar esta parte de aquí. Aquí lleva unos engranajes aquí. Ahí lo logran ver. Aquí tenemos que desmontar estos engranajes que van aquí. Esto aquí. Tengo que taladrarlo. Vamos a pasar a reparar. Vamos a quitar los pernos. Con una pinza los vamos a quitar porque no tengo llave estrella de 5 puntos. Quitamos el siguiente. Quitamos el siguiente. Y ahora pasamos a abrir esta pieza. Una vez quitado los pernos, le vamos a meter la punta delgadita para que suelte unos engranajes que lleva ahí. No lo logran ver, son unos engranajes aquí, en esta parte de ahí. Vamos a golpearlo un poco. Como pueden ver, ahí va saliendo. Va saliendo. Va saliendo los engranajes y seguimos con mucho cuidado abriendo ahí. Ahora bien fácil, quitamos esta pieza, la que estábamos taladrando aquí. Esta estábamos taladrando. Lo logran ver bien ahí. Estamos taladrando y esta la vamos a anular. Esa pieza la anulamos, completamente eliminada. Y este bloqueo ya no es necesario ser armado, solo vamos a eliminar esta y hay que quede esto así. Bueno, ahora vamos a ver que no esté trabado el cinturón. Vamos a sacar unos valeritos que lleva aquí, unos pequeños. Hay que voltearlo para que puedan salir, porque eso es lo que está bloqueando el cinturón. Y eso es lo que había bloqueado el cinturón de la Ford Blazer. Entonces vamos a eliminar también, completamente eliminado. Y esto eliminado. Y vamos a ver si ya no está trabado el cinturón.
Buscamos la posición que va en el carro. Ya está desbloqueado el cinturón. Completamente desbloqueado. Y pasamos a que armarlo nuevamente, pero antes vamos a desmontar la faja. Punta lo vamos sacando despacio. Quitamos. Vamos a marcar el corte es este, el corte. Entonces marcamos el corte aquí. Marcado el corte, vamos a jalar. Pueden ver, ya tenemos desmontada la paja. Tenemos desmontada la paja. Ya pasamos a montar de nuevo la pieza que habíamos desmontado, que fue necesario taladrarlo porque viene remachado. Vamos a hacer unos clics. Presión esta parte blanca, lleva unos clics aquí. Bueno, vamos a presionar para que salgan. Tengo que sacarlo. Dos. 4, 6, ahora con cuidado vamos a levantar esta pieza. Con cuidado sin que lo desarme el espiral. Todavía no tiene chiste estar reparando. Está el espiral. Está la pieza de arriba. Y si no la toquemos, no va a salir esto volando por allá. Entonces vamos a pasar a montarlo ya en el cinturón ya reparado. Y ponemos la mano aquí y lo montamos. Montamos nuevamente. Aseguran que esté bien conectado el espiral en la guía que lleva ahí. Giran aquí para ver para dónde enrolla y enrollar para este lado. Entonces enrolla y lo marcan para qué lado gira, para qué lado enrolla, para que no se vayan a perder. Lo marcamos y para este lado tienen que girar para enrollar el espiral y lo podemos tapar.
le ponemos los tornillos. Lo mismo siempre con la pinza porque no tengo juego de estrella de 5 puntas. Solo tengo de 6. Estamos en el siguiente. Aseguramos que esto lo funcione perfectamente, lo ponemos en la posición que va en el vehículo. Decimos que aquí lo habíamos marcado, que no vaya hacia allá. Pero antes de eso, vamos a desmontar esto. Todos los pines que lleva ahí, metemos la punta, sacamos esta unita que lleva ahí y aquí tenemos ya desmontado el bloqueo, el bloqueador del cinturón. Chequean esto que funcione correctamente. Aquí hay otro espiral. Tiene que funcionar así. Si este está dañado, tiene que repararlo, pero en este caso no se ha dañado, funciona perfectamente. Ya pasamos a enrollarlo. Si lo habíamos marcado, lo habíamos enrollado. Tener un poco de paciencia para ir enrollando. Se tuerce un poco. Torcerse un poco la base del cinturón, pero seguimos enrollando. Se fijaron bien, quité la tapadera para marcar hasta donde enrollaba, lo marqué y hoy sigo enrollando de donde ya lo tengo marcado, porque si no le quitas la tapadera y no sabes para dónde enrolla, lo que vas a ocasionar es quebrar el espiral y no te va a funcionar el cinturón.
tiene su tope y ahí cuando llegue el tope ahí lo tenemos ya. Bueno, ya topó. Metemos la faja. Metemos la faja y dice que la marca. Como la marca, va así. Aquí el corte, está la marca. Está la marca. Paciencia, que a veces cuesta con esto, pero paciencia es la madre de toda la ciencia, así que cuando vienen a tener resultados grandes. Y lo vamos a meter con la punta. Vamos a jalar un poquito. Con la pinza púrpura. Metemos el pin que le sacamos el pin. Y lo jalamos. Jalamos un poco para que entre. Jalamos. Pueden ver, nuestro cinturón ya está trabajando. Está completamente desbloqueado el cinturón, ya está trabajando. Es solo. Y ahora continuamos armando. Se fijaron bien, eliminamos esta pieza y esta, los engranajes y los valeros de bloqueo que van aquí. Entonces eso es todo y lo pasamos a tapar ya, que aquí está nítido. Aquí en este valero le pueden echar aceite porque a veces agarra suciedad y eso es todo, ya funciona perfectamente. Lo vamos a pasar a tapar. Ya tenemos completamente preparado nuestro cinturón. Hacemos presión a los clics. Hoy usamos esto que quitamos.
nuestro cinturón. Tenemos terminado nuestro cinturón de Ford Blazer. Hemos terminado nuestro cinturón. Espero les sirva, espero les funcione y la próxima.